OK, so heddiw ni'n mynd i creu gêm ddrysfa yn Scratch. Felly dyma beth mae Scratch yn edrych fel os chi heb gweld e o'r blaen. Yr peth cyntaf chi eisiau gwneud os chi eisiau gwneud popeth yn Cymraeg. Chi'n newid y iaith trwy gwasgu ar y botwm i fyny fan hyn. A wedyn dewis Cymraeg. Nawr popeth ar y sgrin yn Gymraeg hefyd. Felly dyma beth mae Scratch yn edrych fel nes i dweud. So draw fan hyn lle mae'r cymheriad yma. Dyma'r sgrin lle bydd popeth yn digwydd. O dan y sgrin mae gennych chi pob cymeriad bydd yn rhan o'r gemau. Mae gennych chi'r cefndir fan hyn. Y llwyfan a'r cefnlenni mae'n dweud. A wedyn yn y canol fan hyn dyma lle ni'n gallu roi'r cyfarwyddiadau i gyd. So y blociau ni'n gweld ar y chwith yma. A ni'n rhoi nhw mewn trefn a bydd yn cael mas y cyfarwyddiadau fel ni'n dweud wrth nhw. Yn y trefn ni'n rhoi nhw. Felly ar y chwith dyma'r blociau i gyd. So fel chi'n gallu gweld maen nhw'n colour-coded. So mae'r lliw glas tywyll popeth yn ei gyda symudiad. So pethau fel symudu cam troi mynd i sefleoedd gwahanol. Mae gennych chi rhoi porffordd sydd yn newid sut mae pethau'n edrych. So byddai'n newid sut mae cymeriad yn edrych. Mae'n gallu dweud pethau, dweud helo ac yn y blaen. Newid cefndir ac yn y blaen. A wedyn mae llwyth o pethau arall, so sain digwyddiadau yn un pwysig, sydd yn penderfynu pryd mae pethau yn digwydd yn y gêm. Rheoli, so ydyn ni'n ailadrodd camau ac yn y blaen. Synhwyro, so sut mae pethau'n gallu synhwyro. Os mae'n cyffwrdd o rhywbeth fel ochr y sgrin neu cymeriad arall. Pethau mathemategol, a gyfer wneud penderfyniadau yn dibynnu ar os mae'n rhywbeth yn wir neu ddim. Newid yna, byddwn ni'n trafod hwnna bellach tua'r diwedd y gêm. A wedyn chi'n gallu creu blociau eich hunain, ond byddwn ni'n gwneud hwnna heddiw. So dyma beth mae Scratch yn edrych fel. Felly beth ni'n gwneud fel nes i dweud yw creu gêm ddrysfa. So peth cyntaf fydd ni'n gwneud yw dewis cefndir fi'n credu. Neu yn gyntaf, gan delay y cath. So os chi eisiau delay cymeriad o'r gêm, jyst gwasgu ar y croes nesaf i'r cymeriad lawr y gwaelod. OK, so mae'r cath wedi mynd. A dwi'n mynd i creu gêm ddrysfa yn y gofod. So byddwn ni'n dewis cefndir ar gyfer y gofod. Felly yn y rhan llwyfan ar y gwaelod ar y dde, os chi'n gwasgu ar dwiswch gefnlen. Chi'n gallu dewis o amrywiaeth ohonyn nhw. Fi wastad yn dewis stars. A reswm fi wedi dewis hwnna ar gyfer y maze yw mae'n bwysig bod chi'n dewis un sydd ddim gyda'r yr un lliwiau yn y cefndir a'r waliau chi'n mynd i roi yn y gêm. Felly, pan fi'n creu y waliau ar gyfer y ddrysfa nawr, mae rhaid bod yn lliw sydd ddim yn rhan o'r cefndir ei hunan. Neu bydd yn cymlethu pethau. Pan mae'r sprite yn ceisio synhwyro os mae wedi cyffwrdd ar wal neu ddim. Felly, pan ni eisiau addasu'r cefndir, peth cyntaf chi eisiau gwneud yw gwasgu'r botwm. So fi wedi gwasgu ar cefnlenni yn y top fan hyn. Ac os chi eisiau addasu unrhyw beth, gwasgu ar trosi i vector. Mae hwnna'n gwneud pethau lot yn haws os chi eisiau addasu'r pethau a sut mae pethau'n edrych yn Scratch. So fi wedi gwasgu fe, nawr mae'n gweud trosi i ddidfap. So ni'n gwybod bod yn haws i addasu nawr. So beth ni'n mynd i wneud yw rhoi'r walydd mewn. Fi'n mynd i dewis, so fi dewis ar y llinell. A'r lliw fi'n mynd am, so os gallu addasu rhain i ffeindio'r lliw chi eisiau. Fi'n mynd am lliwiau Star Wars fi'n credu. So ti am hwnna. Gallu newid pa mor trwchus yw'r llinellau hefyd. OK, fi'n credu hwnna'n digon. Felly, os chi eisiau ychwanegu llinell i'r gêm, chi'n gwasgu a llusgo. Nawr, un tip fach i chi yw, os chi'n dal lawr shift pan chi'n neud hwn, mae'n cadw'r llinell yn perffaith yn syth. Os chi ddim yn mynd, chi'n gallu mynd unrhyw le. So mae'n gallu mynd ar onglau o 45 gradd. So fi'n mynd i wneud llinell i fan hyn.
A wedyn, gan ni just wneud ddrysfa syml iawn. Gyda 3 llinell. Oops. OK. A gallwch chi wneud un lot fwy cymlaeth os chi eisiau. Fi jyst yn wneud un syml am heddiw. So fi wedi creu'r cefndir. A nawr fi'n barod I ychwanegu'r cymeriad cyntaf. So gewn ni ychwanegu cymeriad, neu Ciplun yw'r enw ar gyfer Sprites yn Gymraeg. So os fi eisiau ychwanegu Ciplun, pan ych chi'n rhoi'r llygodyn dros y icon yma, mae'n rhoi dewis chi. Chi'n just dewis un o'r llawrygell sydd yn bodoli yn barod yn Scratch. Chi'n gallu peintio un eich hunan, gwasgu un ar hap, neu llwytho llun eich hunan I fyny. So gallwch chi lawrlwytho llun o'r we, a wedyn llwytho fe I fyny trwy defnyddio'r botwm yma. Ond fi jyst yn mynd I dewis un o'r llawrygell yn barod. Felly, fi eisiau un sydd yn ymwneud gyda gofod, so os fi'n rhoi gofod mewn. OK, so mae rhain yn... Fod fi'n mynd Saesneg, space. So gallwch chi ddewis o'r opsiwn ail on y top, neu gwasgu a type mewn rhywbeth yn anffodus yn Saesneg yn y search bar fyna. So fi'n mynd I cael... Pwy mynd I nhw? Fi'n cael Ripley. So mae Ripley yn mynd I gorfod cyrraedd diwedd y mes, y ddrysfa. So, ar y foment, gallu gweld bod e'n rhy fawr. Bydd ddim yn gallu mynd rhwng y walydd yma. Felly, digon syml I newid hwnna. O dan y sgrin, oherwydd mae Ripley wedi dewis, fi'n gallu addasu y maint. So dyna yw cant y cant. Os i'n mynd hanner y maint, 50. Dal ychydig yn rhy fawr. Falle 35. Bydd hwnna'n iawn. So mynd I roi fan hyn. Nawr, ni wedi gwneud popeth sydd angen ar gyfer y cefndir a'r ddrysfa. Beth sydd angen I wneud nawr yw gweud wrth Ripley sut I ymddwyn. So pan ni'n rhoi cyfarwyddiadau y blocau yma yn y lle yma ar gyfer Ripley, a fi'n gwybod fi'n rhoi ar gyfer Ripley oherwydd mae fe wedi ei uwcholeuo fan yn glas. A chael gweld y llun ohono fe yn y cornel. Os o'n ni'n rhoi cyfarwyddiadau i'r cefndir yn y gêm gyfan, fel chael gweld, mae hyn wedi uwcholeuo yn glas, a mae'r llun fyna. Ond fi eisiau rhoi cyfarwyddiadau I Ripley. So nech yn siŵr bod chi wedi dewis Ripley, neu'r cymeriad chi eisiau rhaglenni, a wedyn gawn ni ddechrau trwy. A fel arfer, y bloc cyntaf chi wastad yn rhoi yw pan bydd y banner wyrdd wedi ei glicio. Gwyd wneud rhaid yn fwy o seis. So, fel chi'n gweld ar ben y sgrin fan hyn, mae gennych chi banner wyrdd a bloc, neu botwm aros. So dyna sut chi'n rheoli pryd mae'r gêm yn dechrau neu yn stopio. So, mae gen i'r pan bydd banner wyrdd wedi glicio, a mae'r blociau yn ffitio fel jigsaw. So, os ni eisiau gweud pan fi'n gwasgu banner gwyrdd, mae fe'n mynd I symud. Wedyn, byddwch chi'n rhoi bloc symud 10 cam I mewn. Pan fi'n gwasgu hwn, byddwch chi'n gweld bod Ripley yn symud 10 cam credu i'r dde. Okay, a pob tro fi'n gwasgu fe, chi'n gallu gweld bod y blociau yn goleuo I fyny pob tro fi'n gwasgu fe. Mae'n jyst yn dangos bod y blociau yna yn redig a bod e'n gwneud y cyfarwyddiadau hynny. Felly, beth fi eisiau I Ripley wneud ar ddechrau'r gêm? Wel, fi wastad eisiau fe yn gyntaf yw I mynd nôl i'r safle ddechrau. Felly, y bloc sydd angen arni yw mynd I y safle hwn. Nawr, os chi'n edrych ar y bloc yma, mynd I X, mae rhif a Y a rhif arall, pob tro fi'n symud ar y sgrin, mae rhifau yna yn newid. Felly, mae'n ymateb I ble bynnag chi'n rhoi y cymeriad ar y sgrin. Felly, os fi eisiau fe I mynd fan hyn pob tro, fi'n rhoi fe lle ar y sgrin fi eisiau fe mynd, a wedyn cymryd y bloc, a mae'n rhoi'r rhifau mewn drosto chi. Chi yn gallu addasu nhw, ond fi'n mynd I just gadael fel yma fe. So pob tro fi'n gwasgu'r banner wyrdd nawr,
Mae Ripley yn mynd i mynd nôl. Peth cyntaf mae'n neud yw mynd nôl i'r safle yna. Okay. A wedyn, beth ni eisiau fe wneud ar ôl hynny? Wel, ni eisiau fe i symud. Ond, oherwydd mae pawb yn defnyddio iPads ar hyn o bryd, a nawr mae Scratch yn gweithio ar iPads a touchscreens, fi'n ni defnyddio symudiad lle mae fe'n dilyn y mouse pointer, y pwynt i'r llygoden. Felly, os fi'n eisiau fe wneud hwnna, fi eisiau fe i pwyntio tuag at y pwynt i'r llygoden, ac wedyn symud tuag at fe. So, os ydyn gwneud hwn, mae'n mynd i pwyntio tuag at rhywbeth, y pwynt i'r llygoden, wedyn symud. Nawr, os fe'n wneud hwnna unwaith, ti'n gallu gweld bod e'n pwyntio tuag at y pwynt i'r llygoden, ond mae'n symud. Ond oherwydd mae fe'n wneud unwaith, mae'n stuck. Pob tro fi'n gwasgu'r barn gwyrdd, mae'n mynd nôl i fan'na a wneud yr un peth. So, beth ni eisiau fe i wneud yw i ailadrodd y camau yma. So, os ni eisiau fe ailadrodd rhywbeth, a ni eisiau fe wneud e am byth. Ni ddim eisiau fe ond wneud e 10 gwaith neu 5 gwaith, ni eisiau fe wneud e trwy'r amser. Felly mae bloc am byth yn y blociau rheoli, so y blociau oren golau, mae'n rhwng oren a melyn. So fi'n rhoi am byth i fewn, a wedyn rhoi'r blociau tu fewn i'r am byth. So nawr, mae fe'n dilyn y pwynt i'r llygoden o gwmpas. Mae fe'n bach yn fawr am y gap na. Felly dylen ni wneud llai o size eto. Felly, ni'n cael symudiad yn gywir. Mae'n mynd yn eitha gyflym. Dwi'n mynd i arafu fe lawr trwy symud 5 cam yn lle. So dylai fe bod hanner y cyflymder yna. Dyna ni. So fan i gweud, mae'n bach yn rhy fawr am y top. So felly, fi'n mynd i wneud i fe, allu, maint 25. OK, mae'n yn well. Felly, un problem sydd ni, yw mae fe'n gallu mynd trwy'r waliau. Ac mae hwnna ddim yn peth dda os chi'n mynd i just twyllio'r gêm. Felly, mae rhaid i ni rhaglennu'r Ripley i ymateb. Os mae fe'n cyffwrdd ar y waliau, y lliw melyn yma, wedyn mae'n mynd nôl i'r dechrau. Neu chi'n colli'r gêm. Lan i chi beth chi'n gwneud, fi jyst mynd i ailosod nôl i'r dechrau. Felly, os ni eisiau gweld os mae rhywbeth yn cyffwrdd a rhywbeth arall a wedyn ymateb iddo fe, mae angen defnyddio bloc os yna. Felly, yn rheoli eto, gallu gweld y bloc yma os yna. Mae'n edrych yn debyg i'r bloc am byth, mae twll fan hyn, mae gap ar gyfer blociau eraill, ond hefyd mae yna gap fan hyn gyda siap wahanol. Mae'r ffordd mae hwn yn gweithio yw, os mae rhywbeth yn wir, yna gwneud rhywbeth arall. Neu, os mae rhywbeth yn wir, yna gwneud rhywbeth. Felly, enghraifft, ni eisiau fe i synhwyro os mae'n cyffwrdd ar lliw melyn yma. Felly, mae cyffwrdd yn fath o synhwyriad, so ni'n mynd i'r blociau synhwyro. A chi'n gallu gweld, os mae'n cyffwrdd ar lliw, ac ar y munud mae'n gwyrdd, felly os fi'n gwasgu ar lliw, chi'n gallu ddefnyddio'r beth ni'n gael ink dropper i dewis y lliw chi eisiau. Felly, os mae'n cyffwrdd ar lliw, yna, mynd nôl i lle nath y dechrau. So, os fi'n just dyblygu, so os fi'n dde-glicio a wedyn gwasgu dyblygu, chi'n gallu just copio'r bloc. Fi eisiau fe mynd nôl i lle nath y dweud hynny. Nawr, chi'n sylwi, fi methu rhoi hwn o dan yr ambyth, oherwydd bydd e byth yn cyrraedd y bloc yma. A mae'n mynd i ailadrodd beth sydd tu fewn i hwn. A hyd yn oed os ydyn ni'n rhoi ar ddechrau, so gweud os ydyn ni'n rhoi fan hyn, problem sydd chi wedyn yw byddai'n, pan mi'n gwasgu'r barn gwyrdd, mae'n mynd i clic checio, a wedyn mae ond yn gwirio unwaith os mae'n cyffwrdd ar lliw. Felly, rhaid ni fe cael y cymeriad i ailadrodd. Mae fe wastad yn gwirio ydw i'n cyffwrdd ar lliw yma. Os mae fe yn, wedyn mae'n mynd i mynd nôl
i'r lle greiddiol. So nawr mae fe tu fewn am byth. Fel chi'n gallu gweld, pob tro fi'n cyffwrdd ar melyn, mae fi'n mynd nôl i'r dechrau. Okay. Felly, dim ffordd i ryblu fynd trwy'r wal rhagor. Nawr, mae'r gêm yma'n digon hawdd. Os ni jyst yn arwain ryblu trwy'r ddrysfa, mae'n mynd i cyrraedd diwedd yn digon hawdd. Felly mae'n rhaid ni gwneud un bach yn fwy gymleth trwy ychwanegu rhywun sy'n mynd i dilyn ryblu ac eisiau ei ddal. Felly, ni angen cymeriad newydd. So, os ni'n dewis gorlun arall. Falle bod rhywbeth yn space fi'n gallu dilyn. Key. So, mae'n gall dot dilyn ryblu. So, eto mae dot bach yn rhy fawr. So, mynd i addasu'r maint. Lle 40. Mae'n ffain. A fi'n mynd i rhoi dot tu ôl i lle mae ryblu yn dechrau. Felly, beth ni eisiau i ddigwydd yw, falle ar ôl bach o head start, falle un neu ddwy eiliad, mae dot yn dechrau mynd trwy'r ddrysfa heb fynd trwy'r waliau. A ni'n mynd i wneud hwnna'n yn automatic. Felly, os fi eisiau rhaglennu dot, rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi wedi uwcholeuo dot cyntaf yn lle ryblu. A mae chi'n gweld mae'r cod i mynd oherwydd does dim cyfarwyddiadau ar gyfer dot ar hyn o bryd. Ond mae'r cod ryblu dal fan'na os chi'n gwasgu dot arno fe. So peidiwch â becso os mae fe gyd i mynd. Mae fe just cyfarwyddiadau personol ryblu, nid cyfarwyddiadau dot. Felly, beth ni eisiau dot i wneud yw mynd trwy'r ddrysfa fel hwn, jyst yn dilyn y llwybr. So peth cyntaf, os chi'n cofio, ni eisiau pan fod y gêm yn dechrau, pan bydd y banner gwyrdd wedi clicio, ni'n ychwanegu y bloc mynd i. So wedi rhoi lle fi eisiau i ddechrau, mynd i ar ddechrau, a wedyn, beth mae dot yn ei wneud yw, yn gyntaf, symud i'r cornel dde ar y gwaelod. Felly, y ffordd fwyaf hawdd i wneud hwn yw llusgo dot, lle chi eisiau fynd. Wedyn, cymryd bloc llithro. So mae hwn mae'n mynd i llithro o lle oedd e, sef y lle oedd e'n dechrau, i'r lle newydd fi newydd rhoi fe. So os fi'n gwasgu gwyrdd nawr, na chi'n gweld mae'n mynd yn eitha gyflym. Os chi eisiau arafu fe lawr, newid faint o eiliadau mae'n mynd llithro am. Mae'n cymryd fwy o amser i llithro. Mae'n digon o amser i ryblu osgoi. Ond un peth sydd yn problem yw, mae'n dechrau ar un pryd. Os nad chi'n gyflym iawn yn symud y llygod yn ei lawr fan hyn, bydd e'n dal chi yn syth. Felly, beth ni eisiau gwneud yw cael dot i aros ar y dechrau am un neu ddwy eiliad. So, o fewn rheoli, mae bloc aros un eiliad. Falle gawn ni wneud 2 eiliad. Nawr, chi wedi gweld hwnna, nath e aros lle oedd e cyn mynd nôl i'r dechrau. A reswm yw, dyna beth fi wedi dweud wrtho fe i wneud. Ond, os ni'n ail trefnu hwn, mynd nôl i'r dechrau a wedyn aros 2 eiliad cyn llithro. Nawr mae'n mynd nôl i'r dechrau, aros 2 eiliad a wedyn llithro. Iawn, so, unwaith mae wedi cyrraedd y diwedd, so cornel dde ar y gwaelod. Nawr ni eisiau fe i mynd i fyny, wedyn ar draws i'r chwith, i fyny ac yn y blaen. So, y lle nesaf fi eisiau fe i fynd, i fyny fan hyn. So, fi'n rhoi fe yn y lle cyntaf, a wedyn cymryd bloc llithro newydd. Ac eto, rhoi fe yn y lle, cymryd y bloc, a chi eisiau gwneud hwn am y holl llwybr trwy'r ddrysfa.
So pob tro mae'n newid y lleoliad yn y blociau. Os mae hwn ddim yn gweithio i chi, gwirio bod y rifau ar y blociau yn wahanol, bod e ddim yn yr un lle. Falle fi eisiau mynd bach yn fwy i fyny fan hyn. So fi'n mynd i delay yr un olaf. Wedyn yr un olaf fan hyn. Mynd i'r diwedd. So, gan i profi bod yn gweithio. Mae'n mynd i'n eitha gyflym ar y camau nesaf. Felly, gan i arafu fe. Mae'n lan i chi gallu addasu hon fel chi eisiau. So, yr rai hir iawn, falle 4 eiliad dylwn o fod. Neu 3. Gan i... Right, bydd hwnna'n iawn. OK. Felly mae gyda ni cymeriad, a mae ci yn chaso'r cymeriad o gwmpas y ddrysfa. Mae'r unig peth yw, os mae'n cyffwrdd â ni, dim byd yn digwydd. Oherwydd, does neb yn... Wel, ni heb gweud wrth unrhyw un i gwirio os maen nhw'n cyffwrdd â gilydd. Felly, os ni'n mynd nôl i Ripley, gan bod e yn barod yn gwirio os mae'n cyffwrdd o wal, gallai hefyd gwirio os mae'n cyffwrdd â dot. So, union yr un blociau eto. Os yna, ni'n mynd i roi tu fewn fel hwn. Os ni'n rhoi mewn fyna, bydd ddim yn gweithio. Bydd hwnna ond yn gweithio os mae'n cyffwrdd o'r lliw melyn, ac wedyn mae'n mynd nôl i ddechrau a gwirio os mae'n cyffwrdd â dot. So, ni eisiau fe wneud y ddwy. So, mae'n pwyntio, mae'n symud, mae'n gwirio ydy'n cyffwrdd o wal, mae'n gwirio ydy'n cyffwrdd â dot. Os ni'n rhoi y bloc nesaf yna ymlaen. So mae'n gweud cyffwrdd pwynt y llygoden. O'ch gallu addasu fe i cyffwrdd dot fyna. Os mae'n cyffwrdd y dot, gallwn ni wneud falle... Mae'n dweud rhywbeth fel o'na. Ni'n rhoi yma mewn. Am 2 eiliad, wedyn mae'r game yn stopio. Os chi eisiau stopio'r game, chi'n ei reoli. A wedyn falle bydd angen chi sgrolio i lawr tyma'n bach. Aros y cyfan. Aros... Oedd nhw ar y gael o'r bloc yma'n stopio y cyfan. So'n hoffi aros y cyfan. Ond, aros y cyfan. Nech yn siŵr bod chi roi e o fewn yr os yma. Mae'n dweud rhywbeth, wedyn aros y cyfan. Felly, os mae'n ci yn cyffwrdd â fi nawr, so dwi'n aros yn unig dyfod fe. Mae'n gweud hwnna, a mae game yn stopio. Gwych, so gyd sydd angen i wneud nawr yw rhoi rhywbeth ar diwedd y ddrysfa. Fel, os mae Ripley yn cyffwrdd ar peth yma, mae'n gweud da iawn, neu ie, ni di ennill y game. Felly, gan i ffeindio rhywbeth Ciplun arall i roi ar y diwedd. So beth sy'n mewn space. Felly mynd i'r rocket ship. Eto, mae'n edrych yn bach yn fler os mae'n mor fawr. Gan i roi e 30. Mae'n gallu ffitio'n dda o fewn ddrysfa. Felly, dylech chi gallu gweithio mas sut i wneud hwn nawr. Union yr un peth, os mae'n cyffwrdd â dot, ond tro yma, ni eisiau cael os mae'n cyffwrdd â rocket ship. Felly, os chi'n clicio ar y os a dyblygu, nawr mae gen i copi union o beth oedd y blociau yna yn wneud. Ond tro yma, ni ddim eisiau fe i fod yn os cyffwrdd dot, os cyffwrdd rocket ship,
ni ddim eisiau gweud o'na, herwydd mae di ennill nid y colli. Felly, yay. Gallwch chi gweud unrhyw beth chi eisiau, os dim dychymyg dy fi bore yma. A wedyn aros y cyfan. A falle chi eisiau bod dim ond wneud un eiliad. Herwydd bydd y ci dal yn chasach chi yn y 2 eiliad yna. Ond, gan i gwirio bod hwn yn gweithio te. So, os fi'n peidio a chyffwrdd ar y waledd. Yn gweud yay, a mae game yn stopio. So, dyna ni, chi wedi creu game ddrysfa syml yn Scratch.